Hai Say, buat kalian yang sedang nyari obat batuk, baik batuk berdahak maupun batuk kering, kalian bisa menggunakan Halmezin sirup. Nah, Halmezin ini merupakan obat batuk dengan logo biru, yaitu artinya obat bebas terbatas, bisa didapatkan di apotek ataupun toko obat yang berizin resmi. Nah, Halmezin ini sudah mengandung dextrometorphan yang dapat digunakan untuk menekan batuk sehingga mampu mengatasi batuk kering, sekaligus mengandung bromhexin yang dapat berfungsi sebagai pengencer lendir dan mengandung promethazine yang merupakan anti alergi. Nah, jadi buat kita yang mengalami batuk kering ataupun batuk berdahak bisa mengkonsumsi Halmezin ini. Perlu diingat, ibu hamil sebaiknya tidak mengkonsumsi obat ini ya. Dan obat ini bisa digunakan dari anak-anak di atas 2 tahun hingga dewasa.